Students, today we are going to start a new topic, that is family planning or birth control or contraception. All three words are altogether synonyms for each one. Family planning, to control the size of family. Birth control, how to control the size of family, how to reduce the birth process. And contraception means the processes which are used to control the process of fertilization. So any one or more action or devices or medications which are used deliberately to prevent the pregnancy or childbirth are known as the contraceptive measures or the family planning or the birth control. These all are the planned materials, these all are the planned strategies. मतलब कुल मिला के कहना ये है कि जब एक या एक से अधिक कुछ ऐसी डिवाइसेस का यूज़ करें जिससे हम अपनी इच्छा के हिसाब से अपनी फैमिली का साइज रिड्यूस कर सकें, चाइल्ड बर्थ को रिड्यूस कर सकें, दैट इज़ कॉल्ड एज फैमिली प्लानिंग और द बर्थ कंट्रोल. फैमिली प्लानिंग या बर्थ कंट्रोल, और मैं यहाँ पे यूज़ करना चाह रहा हूँ कॉन्ट्रासेप्शन. फैमिली प्लानिंग और बर्थ कंट्रोल एंड कॉन्ट्रासेप्शन, they all are used as synonyms, but a quite difference is there in between these terms. Family planning or birth control and contraception is difference in the term only. Whatever the planning, whatever the strategies we are just going to adopt for the purpose of reducing the size of family, reducing the size of population, that all are called as family planning methods or the birth control method. But when scientific involvement of the methods are there, means what? When we are just going to involve such methods which are going to reduce the chances of fertilization, that methods are called as contraception. So methods which are used to avoid the chances of conception or fertilization is called as contraception. So method to prevent the fertilization are called as contraception. Remember my dear child, सारी चीज़ें एक ही हैं, सबका ऑब्जेक्टिव एक है, बट somewhere when the field of biology, field of science is being involved there in the method of family planning or birth control, that time it is called as contraception, because that method is working completely to avoid the chances of fertilization anyhow. So that is why these are all called as the contraception. What is the aim of family planning? Very easy points there. It is aiming to reduce the birth rate, because this is one of the attribute of the population. One attribute of population is that the birth rate. So if the birth rate is higher, so that will not be able to control the size of population, and that will lead to a great problems there into the country, those who are having the higher birth rate. So the countries are targeting toward to reduce the birth rate of the population, so that the size of population could be in the limit, and that can be useful, or that can be managed easily by the resources available in the countries or the nation. Okay, so what is the objective behind the family planning? One by one, these are very simple points. To avoid the unwanted birth, objective behind the family planning or birth control is to avoid the unwanted birth and to ensure the wanted birth. जो अनवांटेड बर्थ हैं उनको हटाना, और ये भी तय करना कि वांटेड बर्थ शुड बी देयर, दोज हु आर द वांटेड प्रेगनेंसी दैट शुड बी देयर. एंड वन मोर थिंग, इट शुड provide a kind of specific interval between the two subsequent pregnancies. It is going to ensure the intervals between the two subsequent pregnancies. It is going to determine the size of family, means what, ki how many number of the individuals should be there, how many child is required to be there in a family, that should be mandatory, that should be taken care by the family planning. So what is the objective of the family planning? To avoid the unwanted birth, to ensure the wanted birth, and to regulate the interval between the pregnancies, so that the size of family should be checked, because you knows very well the female is having a proper age on which the female can lay down the eggs and can perform the reproductive functions or fertility. And to determine the number of family members, कितने members होना चाहिए जिससे family बेहतर तरीके से survive कर सके, conditions बेहतर हों family की, because we all are living on the country where we are suffering from such kind of the situation where the peoples are not having education for such kind of the things, and they are suffering always because of the large size of the family members. Here we are going to discuss some methods, some strategies that has been taken care by the government for the family planning. Family planning means, once again I am saying, that is a planned control of the birth. Family planning is a planned control of birth, where one or more devices or action or medications are being used to control the size of family or size of population. So what are the basic means, or what are the basic ways to control the family? So first one is called as education. Education बहुत important है my dear child, because in our country before few years back, if we are just going to observe, the literacy rate of our country is very poor, and due to that poor literacy rate,
Even though in the countries though where the literacy rate is very much poor, they are not having the understanding of the small sized family. They are only having what the family is of the large size, और वहाँ पे जहाँ पे लिटरेसी कम है तो the countries are very much poor. So they are thinking of that कि if the more number of the individuals are there in the family, so they are just going to earn more for the family and the family will be happier one. So they are not able to understand what is the importance of the small size family and what is the disadvantage of the large size family. So that can be inculcated in the peoples only by the process of education. The individuals must be educated so that they could understand the advantage or importance of the small size family. The better understanding can lead to the small size family and lead to the reduction in the size of population. Increasing the marriageable age, once again this is very important, because in many of the countries including our countries this is a tradition that the चाइल्ड मैरिज वॉज इन द ट्रेडिशन. अपने यहाँ अपने देश में पहले से ही चाइल्ड मैरिज, एंड इवन दो इन आवर कंट्री ओनली मैनी ऑफ द रीजन्स आर हैविंग दोज हु आर हैविंग द ट्रेडिशन ऑफ द चाइल्ड मैरिज स्टिल नाउ ऑल्सो. और चाइल्ड मैरिज होने में यू नोज वेरी वेल the child marriage is there and female is getting married in the age of 12 to 13 year, and the female has started the reproduction at the 12 to 13 year, you knows very well. So उसी समय से egg laying शुरू हो जाएगी, उसी समय fertilization होगा, and that age of the reproduction is being increased 5 year more if the female is going to be married at 18 or 20 year age, and if it is going to married if she is going to married at 12 year of the age. So ये 5 से 7 साल का जो difference है, that is going to create a big influence over the population control. So marriageable age को increase करना, and this is what the government has posed a strict ban over the child marriage. The females of the 18 years only allowed to get married, and the males of 21 years is allowed to get married thereon. So this is what two ways. Third one is the birth control. Birth control means many of the methods are being used by the government for the purpose of reduction in the size of family or reduction in the size of population. And you must know, the India is the first country of the world which has initiated a giant program, is a planned program under the whole country for the control of the birth in the 1951, and that program was named as the family planning program. So remember, India is the first country which has initiated the family program under the broad scale, under the government effort or government initiative in the 1951 with the name of family planning program. आपने हिंदी में सुना होगा परिवार नियोजन. इन एवरी ऑफ द CSC एंड PSC, हर हेल्थ सेंटर्स में ये लिखा होता है, मोनो बना होता है PSC CSC. इसके तहत बहुत सारे स्लोगन्स दिए गए थे अवेयरनेस फैलाने के लिए, हम दो हमारे दो, लाइक दैट्स मेनी ऑफ द स्लोगन्स हैज़ बीन यूज देयर ऑन. फिर इसी प्रोग्राम को चेंज किया इन 1977 विद द नेम ऑफ फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम एंड RCH प्रोग्राम. RCH मीन रिप्रोडक्टिव एंड हेल्थ केयर प्रोग्राम. सो इज इट क्लियर टू यू ऑल? सबसे पहली कंट्री थी जिसने ब्रॉड स्केल पे गवर्नमेंट इंटरफेस के साथ में प्रोग्राम तैयार किया, दैट इज कॉल्ड एज फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम इन 1951. बाद में इसी प्रोग्राम को रीनेम किया गया, रिस्ट्रक्चर किया गया विद द नेम ऑफ फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम, परिवार कल्याण कार्यक्रम, एंड द रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड हेल्थ केयर प्रोग्राम. इसी में एक और पॉइंट जोड़ा गया था MCH, मैटर्न मदर एंड चाइल्ड हेल्थ केयर प्रोग्राम. सो ऑल दिस इनिशिएटिव हैज बीन टेकन बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू रिड्यूस द साइज ऑफ पॉपुलेशन in order to maintain the healthy standard of the life. स्टूडेंट्स, पहले तो केवल अवेयरनेस फैलाने के लिए हैं. आवर पार्ट, सिंस वी आर द बिलोंगिंग टू द फील्ड ऑफ बायोलॉजी, वी बिलोंग्स टू द फील्ड ऑफ बायोलॉजी, अपना काम होता है टू चेक द बर्थ कंट्रोल, how the birth rate could be reduced, how the birth rate should become in the limitation. So that is what the mechanism which we are adopting from the side of biology, what we are providing from the side of biology, that is called as contraceptive methods. Contra means against, ceptive means conception. So methods which are working against the conception. If you have remember, after the implantation, the fetus and the embryo and the endometrium combinedly called as the conceptus. So आफ्टर इम्प्लांटेशन मतलब ये है कि कॉन्सेप्शन का मतलब क्या हो गया, प्रेगनेंसी. सो द मेथड्स विच आर गोइंग टू इंटरफियर द प्रोसेस ऑफ चाइल्ड बर्थ बट विदाउट इंटरफेयरिंग द सेक्सुअल लाइफ ऑफ द इंडिविजुअल. सो मेथड्स आर डिवाइसेस विच प्रिवेंट्स द कॉन्सेप्शन विदाउट इंटरफेयरिंग द रिप्रोडक्टिव हेल्थ ऑफ द इंडिविजुअल. इज इट क्लियर? ऐसी मेथड जिसके थ्रू
प्रेगनेंसीज को तो चेक किया जाए, लेकिन ऑर्गेनिज्म की, इंडिविजुअल की सेक्सुअल लाइफ पे, रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे कोई निगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े. दोज मेथड्स आर कॉल्ड एज द contraceptive methods. Are you getting my point? So what should be the property of an ideal contraceptive method? ये हमेशा पूछा जाता है क्वेश्चन कि list down any two of the properties of an ideal contraceptive method. So क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए किसी एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में? द फर्स्ट प्रॉपर्टी इज इट द कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड शुड बी यूजर फ्रेंडली. यूजर फ्रेंडली मतलब इट शुड बी, द मेथड शुड बी कन्वीनियंट फॉर द यूजर्स बाय द यूजर. ऐसा नहीं हो कि यूजर शुड बी इरिटेटेड, यूजर मस्ट गेट इरिटेटेड वाइल द यूजिंग ऑफ दीज मेथड्स. सो हमेशा दीज मेथड्स आर वेरी मच शुड बी वेरी फ्रेंडली फॉर द यूजर. यूजर फ्रेंडली होनी चाहिए, ईजिली अवेलेबल, अवेलेबिलिटी बहुत आसानी से होनी चाहिए. द यूजर शुड नॉट इन सर्च ऑफ दैट, एंड इफ इट इज बीइंग डिफिकल्ट और फाउंड डिफिकल्ट टू सर्च आउट सच methods, so why the user should take the bother of that methods to use it. Third one, effective. This is very important point कि whatever the contraceptive method the user is going to use, the individual or couple is going to use, that method should going to provide the 100% efficacy rate on the birth control. If the methods get failed in the birth control, so the user will lose the confidence on that method and will not be useful for the next time for such kind of the user, and will get eliminated from the custom. Next, side effect नहीं होना चाहिए. No side effects are there. Many of the methods are having the side effect, and those methods are having side effect, they are being completely ruled out. So that is what one important point, if the user is going to use any kind of the method, so that method should not have any kind of the side effect. It should have the reversible effect. एक बहुत important point है. We can counsel the individual, we can educate the individual about the small size of the family, and suppose the individual is ready to maintain the small size of family, but due to any of the reason user has to revert back its birth control method, reverts back to the conception. So that time the method should be like that, it can be reverted back, so that individual can give rise the birth to their new one. So that is the important one. So these are the 5 properties on ideal contraceptive should have. User friendly, it should be easily available, it must be completely effective, no side effects should be there, and should have the reversible effect. अब बात आती है कि ये कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड बायोलॉजिकली काम कैसे करती हैं फीमेल की बॉडी में. So these materials, these methods, these contraceptive tools are used by or working by the 3 ways, 3 modes. First one, it is going to check the sperm motility. My dear child, स्पर्म की एक फिक्स स्पीड होती है मूव करने की, हमने देखा था, और उस स्पीड के साथ में मूव करते हुए वो पहुंचता है साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन पे. और स्पर्म और ओवम का एक फिक्स लाइफ स्पैन होता है, और हमने देखा था फर्स्ट 24 आवर में इफ द स्पर्म इज एबल टू रीच टू द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, देन ओनली इट कुड फर्टिलाइज द एग. बट अगर ऐसा नहीं हुआ, स्पर्म की मोटिलिटी को रिड्यूस कर दिया गया, स्पर्म वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाया, तो उसकी फेगासाइटोसिस बढ़ जाएगी, एंड द स्पर्म कुड नॉट रीच टू द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन. एंड इफ इट इज़ रीचिंग देयर, देन इट इज़ वेरी मच रेयर टू फर्टिलाइज सच काइंड ऑफ द एग. तो पहला क्या करती हैं, स्पर्म की मोटिलिटी को रिड्यूस कर देती है, जिससे ये साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन पे पहुँच ही नहीं पाए. सेकेंड वन, इट इज़ गोइंग टू प्रिवेंट द प्रोसेस ऑफ ओव्यूलेशन. ये फीमेल्स के ऊपर काम करेंगे. फीमेल्स में ओव्यूलेशन की प्रोसेस को ही रोक दिया जाए, तो स्पर्म अगर पहुंच भी रहा है तो स्पर्म कैन नॉट हैव एन अवेलेबिलिटी ऑफ एन एग, सो दैट इट कुड बी फर्टिलाइज्ड आर गोइंग टू कन्वर्ट इन फॉर्म ऑफ द कॉन्सेप्शन. थर्ड वन, इम्प्लांटेशन. अगर ये दोनों मेथड फेल हो जाती हैं, मीन्स व्हाट, स्पर्म मोटिलिटी काम नहीं कर पा रहा है, ओव्यूलेशन काम नहीं कर पा रहा है, और फर्टिलाइजेशन सक्सेसफुल हो गया, देन द थर्ड वे इज दैट हाउ टू चेक द प्रोसेस ऑफ इम्प्लांटेशन. इम्प्लांटेशन को चेक किया जाता है, यूटेराइन एंडोमेट्रियम को वीकर बनाया जाता है, हार्मोन्स के लेवल को कम किया जाता है, सो दैट the implantation process gets failed down. So these are the 3 modes of action of an ideal contraceptive method. So we are just going to move on to the types of contraceptive methods. What are the methods which we are using nowadays? There are 3 basic types of contraceptive method. We will see one by one. Temporary methods, which are going to provide the contraception or provide the relief from the pregnancy for short time period. Permanent method, permanently closure of the pregnancy. Medical termination of the pregnancy or MTP, that we'll see one by one each of the methods. So we are just going to start with the temporary methods of the birth control. Temporary methods
को अपन स्पेसिंग मेथड्स भी कहते हैं. वाई स्पेसिंग मेथड? बिकॉज दीज आर द रिवर्सिबल मेथड एंड वर्किंग टू प्रोवाइड अ स्पेस बिटवीन टू प्रेगनेंसीज. रिवर्सिबल मेथड, कभी भी जब तक आप इसका यूज कर रहे हैं तब तक दीज मेथड्स आर गोइंग टू प्रोवाइड द प्रोटेक्शन अगेंस्ट द प्रेगनेंसी और प्रोटेक्शन अगेंस्ट द फर्टिलाइजेशन और conception. But when you are just going to stop using these methods, so that time you will revert back to your normal reproductive life and can give birth to the young one. So that is why this is called as reversible method. सो रिवर्सिबल मेथड है, टेम्परेरी इफेक्ट होता है, दैट इज नॉट गोइंग टू बी परमानेंट इफेक्ट. सो नाउ दिस इज वाई द पीपल्स आर वेरी मच फ्रेंडली फॉर यूजिंग सच काइंड ऑफ द मेथड्स. द मेथड कैन बी यूज टिल द टाइम व्हेन द फीमेल और मेल इज ट्राइंग टू स्पेस आउट द चिल्ड्रंस देयर ऑन. So moving on to the types of the temporary methods, first one is called as natural method. Natural method means these methods do not require any device or medicine. The methods which do not demands any kind of the medicine, any kind of the devices that is being artificially prepared by the human beings. So और naturally अपने knowledge के basis पे, naturally on the basis of the physiology of the female, if the birth control can be obtained, so that is called as natural birth control method. Natural method में किसी दूसरे external agency की जरूरत नहीं है. Naturally the birth control is being achieved. So what is there? So this is based on the concept of abstinence during the fertile period of the female. Based on the concept of abstinence during the fertile period of female. What is the meaning of abstinence? Abstinence means what? The avoidance of the sexual intercourse. Avoidance of the sexual intercourse during the fertile period of the female. अपन समझते हैं fertile period of female का मतलब क्या होता है. आप जानते हैं fertile period of female का मतलब when the female is ready to lay down their egg, release out the egg. Ovulation के टाइम पे जब fertilization की capacity ज़्यादा होती है, that period is considered as the fertile period. और उसी समय fertilization के chances ज़्यादा होते हैं. So avoid such the sexual intercourse during the fertile period. This is what the कंप्लीट प्रिंसिपल ऑफ द नेचुरल मेथड. ये तीन तरीके से अचीव किया जा सकता है नेचुरल मेथड. फर्स्ट वन इज कॉल्ड एज सेफ पीरियड मेथड, rhythm method or periodic abstinence method. Safe period method, rhythm method or periodic abstinence method. Just now I discussed कि we are the individuals has to avoid the sexual contact during the fertility period. What is the meaning of fertility period? Once again I'm just going to explain. Fertility period का मतलब होता है the period of ovulation. और ovulation में we knows very well the 24 hour is the time duration for the fertilization. तो ovulation के बाद और पहले 24 घंटे को अपन danger period consider करते हैं. And in those days the fertilization capacity is maximum, so the individuals has to avoid the sexual relationship, sexual contact during those fertility period. And remember my dear child, usually in a cycle of 28 to 29 days the ovulation time period is 14 or 15th day. But if the fluctuation in the menstrual cycle, in the reproductive cycle of the female is seen, so that may the ovulation may fall on 16th day also or may fall on the 12th day also or 13th day also. तो इसलिए इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को कुछ इस तरीके से डिज़ाइन किया गया कि the sexual intercourse is not being safe in the duration of 10 to 17 days. Are you getting my point? So 10 to 17 days are considered as unsafe period or danger period. Are you getting my point? 10 to 17 days are considered as unsafe period or the danger period. For why danger period? Because these periods are having this duration, this time duration is having the maximum chances of fertilization. Usually 13, 14, 15 and 16, these 4 days are enough to avoid. But due to the change in the period or duration of the menstrual cycle, these days can be considered as unsafe. So just take care of that. So ovulation. अब दूसरा ये होता है कि समटाइम वी नीड टू अंडरस्टैंड कि ओव्यूलेशन हुआ कि नहीं हुआ, ये कैसे पता चलेगा. ओव्यूलेशन होने के टाइम पे कुछ चेंजेस होते हैं बॉडी ऑफ द फीमेल में. द फीमेल कैन इजीली आइडेंटिफाइड द टाइम पीरियड ऑफ द ओव्यूलेशन, वेदर इट इज ऑन 14th डे और इट इज ऑन द 15th डे. हाउ द ओव्यूलेशन कैन बी आइडेंटिफाइड? ओव्यूलेशन को आइडेंटिफाई करने के दो सबसे बड़े तरीके होते हैं. द फर्स्ट वे इज दैट it is going to or it is being identified raised body temperature. लगभग 1 डिग्री तक बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है, बॉडी में हीट जनरेट होती है ड्यू टू द एक्स्ट्रा लेवल ऑफ द हार्मोन. ये एस्ट्रोजन के इन्फ्लुएंस से होता है.
एंड चेंज इन द सर्वाइकल म्यूकस ड्यू टू द एस्ट्रोजन इन्फ्लुएंस. सर्वाइकल म्यूकस में चेंज आएगा, म्यूकस लेवल बढ़ जाएगा वहाँ पे, और बॉडी टेम्परेचर बढ़ना होगा बिकॉज ऑफ द हीट पीरियड. आप पहले से जानते हैं, सो आई एम नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन ऑल दीज थिंग्स हियर ओनली. सो ओव्यूलेशन कैन बी आइडेंटिफाइड. सो इस समय तो किसी भी सूरत में देयर शुड बी नो सेक्सुअल रिलेशनशिप इफ द couple is trying to space between the child, if the couple is trying to avoid the pregnancy, so they must not go for the sexual intercourse during this period. Next one, the withdrawal method or the coitus interrupt method. Withdrawal method or coitus interrupt method is the oldest known method of contraception in the human civilization. This is a simple method. This is the method which involves the withdrawal of the male sex organ, male copulatory organ, that is penis, from the vagina to avoid the insemination. And it is having, remember, this method is although known as the oldest method, but this is having a lot of or great chances of the failure, because during the sexual intercourse the pre-seminal fluid is also being discharged, and that pre-seminal fluid may also have the presence of sperm. So remember, withdrawal or coitus interrupt means what? To take out the penis from the vagina to avoid the insemination during the sexual intercourse. Okay, moving on to the next, the third one. Lactational amenorrhea is the third method or the next method under the natural birth control method, natural family planning method. Lactational amenorrhea method, LAM. Lactational amenorrhea method means what? Lactation, you knows very well, the breastfeeding mothers, the mothers those who are releasing out the milk, or the mothers those who are having the history of the breastfeeding. So during the breastfeeding, the prolactin hormone dominates the estrogen, progesterone, LH and FSH, and due to that it seizes down the menstrual cycle, and due to that no follicular development occurs, no ovulation occurs, the menstrual cycle is completely seized down, and in due course of the time of the breastfeeding there is no chances of pregnancies occurs. But remember, ऐसा नहीं है कि 2 साल की breast feeding history है तो वहाँ पे pregnancy नहीं होंगे. That lactational amenorrhea can give the protection for the 6th month only after the childbirth, not more than that. This is only an ideal duration for the lactational amenorrhea for the spacing or for the protection of the childbirth. Okay, moving on to the next methods. First one, the natural method we have seen. In the natural method, now next one, the barrier method under the head of temporary methods. The barrier methods means what? The methods those who are providing a kind of mechanical barrier in between the sperm and ovum. ये ऐसी मेथड है जो स्पर्म और ओवम के बीच में कुछ ऐसे बैरियर्स डेवलप कर देते हैं जिसके कारण उनका फ्यूजन नहीं हो पाता, मतलब फर्टिलाइजेशन रुक जाता है. तो बैरियर मेथड्स आर बेसिकली वर्किंग ऑन टू अवॉइड द फर्टिलाइजेशन. So how these barrier methods are working? So barrier methods, mechanical devices are used to avoid the contact of sperm and ovum किसी भी तरीके से. The methods which are providing a barrier in between sperm and ovum, or we can say the barriers where the semen cannot be discharged into the female's reproductive tract, so that the fertilization of the egg is not possible. So some of the methods, the condoms is the first method. It is made of the thin rubber or the latex sheath used to cover the penis and to avoid the ejaculation into the female reproductive tract. Very important. और उसके बाद में दूसरा important, why it is this is very much favorite among the individuals nowadays, because of that easy availability and the success rate is higher. And third one, this is also going to provide the protection against the sexually transmitted diseases. So this is why this is advantageous, because this is going to provide the, not only going to provide the protection against the pregnancies, but also it is going to provide the protection against the STDs, sexually transmitted diseases. So just similar to the male condoms, the females are also having the condom that is called as FemShield or Femidoms. FemShields are Femidome. So this is a polyurethane pouch. The female condom or FemShield is what? This is a polyurethane pouch with an outer and inner ring, और उस outer और inner ring के through इसको female reproductive tract means vagina में fit कर दिया जाता है, and that is going to absorb all the semen whatever is being discharged thereon, and the semen cannot move into the uterus for avoiding that one. So condom is a kind of barrier, a plastic barrier or rubber barrier, which is going to avoid the sexual the contact of the male and female gamete. Next one, next barrier device is called as diaphragm. Diaphragm is a rubber shaped diaphragm is a dome shaped structure made of the rubber.
and it is also fitted with the flexible ring, and that can be fitted inside the vagina of the female. Diaphragm is a rubber dome which is being fitted, or which is being supplied or powered with the flexible ring and being fitted there in the vagina, and it is smeared with the spermicidal gel. This is important point. Smeared with the spermicidal gel मतलब यहाँ पे spermicide gel का spray किया जाता है, so that कि if sperms are being discharged inside the diaphragm, so they are being killed there only. No sperm can move out of the diaphragm. Next one, cervical cap, similar to the diaphragm only. This is also referred as the mini diaphragm. It covers the cervix, and just difference is that this is thimble shape structure. Is it clear? Diaphragm, cervical cap, condoms, fem seal, diaphragm, cervical caps. एक और बैरियर मेथड है, दैट इज कॉल्ड एज द वॉल्ट कैप. दिस इज हेमिस्फेरिकल डोम लाइक प्लास्टिक कैप which is having a thick rim used for fitting over the vaginal vault in the cervix. ये भी cervix में और vagina के ऊपर ही fix होगी. So hemispherical dome like plastic cap with a thick rim used for the fitting over the vaginal vault. So moving on to the next method of the under the temporary method, ये barrier method हो गया. Barrier method के बाद में next one is the chemical method. Some of the chemical agencies, some of the chemical agents are there. Those agents are also going to check the sperm growth or sperm movement. Basically how they are working to sorting of the oxygen supply to the sperm, and due to sorting of the oxygen supply to the sperm could not survive और sperm को खत्म कर दिया जाता है. So these devices are loaded with the spermicidal chemicals. So chemical methods means what? Some of the devices, some of the chemical agencies are being prepared, some of the chemicals are being prepared. Those chemicals are loaded with the spermicidal agent. Those spermicidal agents reduce the supply of the oxygen to the sperm and kills the sperm there in the female reproductive tract only. कुछ फॉर्मुलेशन है लाइक दैट. दिस इज अवेलेबल इन द फॉर्म ऑफ क्रीम. क्रीम के लिए डेल्फिन नाम से क्रीम अवेलेबल है. जेलीज के फॉर्म में अवेलेबल है. जेलीज परसेप्टिन और वोल्पार पेस्ट के नाम से अवेलेबल है मार्केट में. द फोम टैबलेट्स आर देयर. फोम टैबलेट्स एरोसोल और क्लोरमिन टी या कॉन्टैप के नाम से अवेलेबल है. इसका कंपोजिशन क्या होता है? लैक्टिक एसिड, बोरिक एसिड, साइट्रिक एसिड, पोटेशियम परमैंगनेट एंड जिंक सल्फेट. सो केमिकल में कौन कौन से केमिकल का यूज करते हैं अपन? लैक्टिक एसिड, बोरिक एसिड, साइट्रिक एसिड, पोटेशियम परमैंगनेट एंड जिंक सल्फेट और एक्सन टू कवर द स्पर्म सरफेस एंड ब्लॉक द ऑक्सीजन सप्लाई. नेक्स्ट वन, द इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. बी रेडी फॉर द क्वेश्चन फ्रॉम दिस जोन. This portion, a very important portion for your examination, for competitive examination as well. One question will be there sure from this chapter. If any question is going to be asked from this chapter, so first choice from this portion only. That portion, that method is called as IUDs or IUCDs, intrauterine devices, or IUCDs, intrauterine contraceptive devices. IUDs intrauterine devices or IUCDs intrauterine contraceptive devices. नाम से ही पता चल रहा है इंट्रा यूटेराइन, यूटेरस के अंदर प्लांट की जाने वाली डिवाइसेस को अपन क्या कहेंगे? इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस. सो ऑल द कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस विच आर बीइंग प्लांटेड इनसाइड द यूटेरस. मींस व्हाट? if the sperm is being discharged inside the fetus, inside the vagina, and it is not being checked thereon, so at that time the female can check the motility of sperm, can increase the phagocytosis of the sperm by such methods, by the uterine implants only. So IUCDs or IUDs are the methods which are being implanted into the uterus. So they are made of plastic or metals or combining of the both. मतलब IUDs or IUCDs are made of either plastic or they are made of the metals like steel or the copper or silicon or the silver. First method, first device was made of the silver only. So या तो प्लास्टिक की बनी होती है आजकल, या तो मेटल्स की बनी होती है, या आजकल दोनों को मिला के बनाया जाता है. प्लास्टिक और मेटल दोनों को मिला के बनाते हैं हम. दिस डिवाइस इंट्रा यूटेराइन. सो दिस डिवाइस इज इंसर्टेड इन द यूटेरस, बट रिमेंबर दिस डिवाइस कैन नॉट बी इंसर्टेड बाय द यूजर ओनली. दिस रिक्वायर्स एन एक्सपर्ट फिजिशियन, दिस एक्सपर्ट मेडिकल प्रैक्टिशनर फॉर द इंसर्शन ऑफ दैट. ये पूरी तरीके से एक्सपर्टाइज की जरूरत पड़ती है वहाँ पे. सो दिस इज व्हाट इंसर्टेड इन द यूटेरस बाय एन एक्सपर्ट मिडवाइफरी, बाय एन एक्सपर्ट गायनेकोलॉजिस्ट, बाय एन एक्सपर्ट मेडिकल प्रैक्टिशनर. और बेनिफिशियल इसलिए है, यूजफुल इसलिए है, वाई द फीमेल्स आर गोइंग टू यूज सच मेथड, बिकॉज वंस दे आर बीइंग अडॉप्टेड, वंस दे आर बीइंग इम्प्लांटेड, 5 साल 3 साल 4 साल, they are free from the worry of the pregnancy or the conception. So the first IUCD was used by the Geffenberg and it was a silver IUD. Just now I just told you
कि first IUD was used by the Grafenberg and it was made of a silver, so it was a silver IUCD. This is a three type devices. The IUCDs are of three type. First one, inert and non medicated. इनर्ट और नॉन मेडिकेटेड मतलब ऐसी डिवाइसेस जिसमें कोई मेडिसिन नहीं होता, वो नॉर्मली इम्प्लांट कर दी जाती हैं, दे आर इनएक्टिव. सो दे आर मेड ऑफ अ पॉलीएथाइलिन material which is soaked with the barium sulfate. From where or from how or from which material the inert or non-medicated devices are being formed? They are made of the polyethylene material which is being soaked with the barium sulfate, or they may be made of the stainless steel. Are you getting my point? Inner devices or inner devices which are non-medicated are made of through two types of material, either by polythene or by the stainless steel. So if they are made by the polythene, so they are being soaked up with the barium sulfate, and the second type of device is made of stainless steel. Next one, how they are working? They are just going to promote the phagocytosis of sperm. Example, Lippes loop, very important example is there. ये कुछ इस तरीके की डिवाइस होती है, यहाँ पे थ्रेड होता है, सर्जिकल थ्रेड, इसी थ्रेड के थ्रू अटैच किया जाता है, एंड फ्रॉम दैट थ्रेड ओनली द डिवाइस कैन बी विड्रॉन फ्रॉम द vaginal passage. Okay, so this is what the first type of the IUCD, that is inert, non-medicated, no medicine, no hormone is being released from there, that is only going to work for increasing the phagocytosis of the sperm. Moving on to the next method. Next way of the IUCDs, next type of IUCDs is copper releasing IUCDs, copper releasing intrauterine devices, intrauterine contraceptive devices. सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होने वाली डिवाइसेस हैं नाउअडेज. दीज आर मोस्ट कॉमनली यूज डिवाइसेस. इनके एग्जांपल हैं, आपने सुना ही होगा, कॉपर टी, कॉपर 7, मल्टीलोड 375. कॉपर टी कहने का मतलब ये होता है कि दीज आर द टी शेप्ड स्ट्रक्चर. They can be provide the protection, they can provide the protection against the pregnancy for 5 to 12 years. This is what the reason why they are favorite among the females, कि once they are being implanted they can provide the protection for 5 to 12 years. So copper T, copper 7, even though they are having the different type of variation in the protection period, duration of the variation in the duration, but usually it falls in between the 5 to 12 years of the पीरियड. मल्टीलोड 375 एक यू शेप्ड डिवाइस होती है, ये भी कॉपर रिलीजिंग होती है और ये प्रोटेक्शन देती है फॉर द 5 ईयर. सो दिस इज व्हाट द कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज मोस्ट कॉमनली यूज होती हैं, सबसे ज़्यादा फेवरेट है अमंग द फीमेल्स. एग्जाम्पल्स है कॉपर टी, कॉपर 7, मल्टीलोज 375, कॉपर टी, कॉपर 7, 5 to 12 ईयर टी शेप्ड स्ट्रक्चर कॉपर रिलीज करती हैं. मल्टीलोड 375 5 ईयर यू शेप्ड होती है. कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज कैसे protect करती हैं against the pregnancies? So for that the copper is toxic to the sperm. Are you getting my point? Copper is toxic to the sperm and it stimulates the uterus and fallopian tube to produce some spermicidal fluid. So how the copper releasing IUCDs, how the copper T, how the copper 7, how the multiload 375 is working? They are releasing out the copper in the uterine medium, and the copper is proven as the toxic material for the sperm, and even though it is going to stimulate the uterus and the fallopian tube to release out some of the fluid, that fluid is spermicidal in nature, means what? Going to kill the sperm thereon. Next one, the copper is going to suppress the sperm motility and their fertilization capacity. Very important, पूछा ही पूछा जाता है क्वेश्चन कि how does the copper releasing IUCDs are working or preventing the fertilization. So they are going to suppress the sperm motility. Motility को कम कर देंगे तो sperm वहाँ पे site of fertilization के पास में on the defined time period cannot reach, and it can reduce the capacity of fertilization. तो sperm की fertilization capacity को check करते हैं, आपको याद होगा one process was there, that is capacitation. तो यहाँ पे capacitation fail हो जाता है. Are you getting my point? So this is all about the copper releasing IUCDs. नेक्स्ट वन, हार्मोन रिलीजिंग IUCDs. ये भी बहुत ज़्यादा कॉमन यूज़ कर रही हैं. एग्जाम्पल है प्रोजेस्टासर्ट, LNG-20. LNG-20 को 11-ergestrel 20 बोला जाता है. LNG means 11-ergestrel 20, LNG 11-ergestrel 20. So it is going to release out the small quantity of the hormone throughout the time period whenever they are up to the time period whenever they are being implanted into the
body. So they are going to release the small quantity of the hormone to stop the endometrial changes. इसमें endometrial changes को रोकने के लिए उसमें किसी भी तरीके का चेंज नहीं हो, उसमें थिनिंग की बनी रहे, हाइपरट्रॉफी नहीं हो पाए, सच काइंड ऑफ द चेंजेस, मतलब ये इम्प्लांटेशन के अगेंस्ट काम कर रही है. इट मेक्स द यूटरस अनसुटेबल फॉर द पर्पज ऑफ इम्प्लांटेशन एंड सर्विक्स अनसुटेबल फॉर द स्पर्म. दो तरीके से काम करती है. यूटरस के दो पार्ट हैं, दो मेजर पार्ट है. वन इज सर्विक्स एंड अदर वन इज द यूटरस, दैट कार्पस और फंडस. Fundus is the part which is going to provide the purpose of implantation and cervix is the part which is going to receive the sperm thereon. और सबसे पहले क्या होता था, वहाँ पे एसिडिटी को न्यूट्रलाइज करते थे. यहाँ पे क्या होता है कि एसिडिटी न्यूट्रलाइज नहीं हो पाती एंड ऑल द स्पर्म्स आर बीइंग किल्ड ओवर देयर ओनली. एंड इफ दे आर नॉट बीइंग किल्ड ओवर देयर, दे आर, इफ दे आर एबल टू रीच आउट देयर इन द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, फर्टिलाइजेशन हो भी गया. सो ड्यू टू द कंटिन्यूस रिलीज ऑफ द हार्मोन, प्रोजेस्टेरॉन का लेवल लगातार नीचे बना रहता है. ड्यू टू द लो लेवल ऑफ द प्रोजेस्टेरॉन, हाइपरट्रॉफी ऑफ द एंडोमेट्रियम कैन नॉट बी मेंटेन्ड एंड देयर इज नो चांसेस ऑफ इम्प्लांटेशन देयर. सो दैट इज व्हाई दे आर जस्ट गोइंग टू प्रोटेक्ट फ्रॉम द प्रेगनेंसी. एक और तरीका है, ये क्या करती हैं, एग का मूवमेंट फास्टर कर देती हैं इन कंपेरिजन टू द एग. सो एग मूव्स फास्टर फ्रॉम द नॉर्मल स्पीड. सो इससे क्या होता है कि एग कैन मूव फास्टर फ्रॉम द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन और यूटेरस में आ जाता है. और फर्टिलाइजेशन किस जगह पे होना है, इनटू द एम्पुलर इस्थमस जंक्शन ऑफ द फैलोपियन ट्यूब. अगर वो वहाँ पे एग नहीं मिला देन देयर विल बी नो चांस ऑफ फर्टिलाइजेशन. सो फर्टिलाइजेशन विल गेट फेल. सो तीन तरीके से काम करती हैं, लगातार हार्मोन रिलीज करते हैं जिससे एंडोमेट्रियल चेंजेस रुक जाते हैं. ड्यू टू दैट एंडोमेट्रियम इज अनसुटेबल फॉर इम्प्लांटेशन. सर्वाइकल म्यूकस में चेंज लाती है. ड्यू टू दैट दिस इज नॉट होस्टाइल फॉर द स्पर्म. थर्ड वन, एग की स्पीड को बढ़ा देती है एंड एग इज गोइंग टू मूव फास्टर देन द यूजुअल स्पीड एंड मूव डाउनवर्ड इनटू द uterine cavity before the sperm reaches for the fertilization at the ampullary isthmus junction. Okay, so some of the drawbacks are also there. These are the most commonly used IUC, these are the most commonly used contraceptive devices by the females, but some of the drawbacks also being seen are reported with these devices, like that the spontaneous expulsion. अब ये एक यूज़ करना तो आसान है, बट समटाइम व्हाट हैपन, द फीमेल दोज हु आर बीइंग इम्प्लांटेड विद दीज डिवाइसेस, द डिवाइसेस आर हैविंग सम स्पॉन्टेनियस एक्सपल्सन, अपने आप निकल के बाहर आती रहती है यूटरस से. दैट इज अ काइंड ऑफ इरिटेटिंग प्रोसेस फॉर द कपल. एंड रिमेंबर, 1.1 property, one ideal property of the contraceptive method is that it should be user friendly, it should not be irritating. So spontaneous expulsion make the couple irritating, make the user irritating, तो वो उसको use करना avoid करता है. Second one, due to the implantation change in the hormonal level, क्या होता है, ओकेशनल हेमरेज शुरू हो जाता है. ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग अपन कहते हैं. ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग मीन्स व्हाट, नॉट ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल. यूजुअली द फीमेल्स आर हैविंग, आर एक्सपीरियंसिंग द ब्लीडिंग ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल, बट ड्यू टू दैट इम्प्लांटेशन द फीमेल में feels the breakthrough bleeding before the menstrual cycle, before the beginning of bleeding phase also, or after the beginning of the, means throughout the month they must have some breakthrough bleeding, occasional hemorrhage also. यूटेराइन परफोरेशन एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि वेयर एवर दे आर जस्ट बीइंग इम्प्लांटेड, दैट इंडोमेट्रियल लाइनिंग्स आर बीइंग परफोरेटेड एंड दैट मे बी नॉट यूजफुल, नॉट यूजर फ्रेंडली. एक और है डिसएडवांटेज, दैट इज ट्यूबल प्रेगनेंसीज. ट्यूबल प्रेगनेंसी मीन्स due to the method, because this method is going to make the uterus unsuitable for implantation. So implantation की process कभी कभार fallopian tube में ही हो जाती है. Are you getting my point? Sometime what happened, because now the uterus is not suitable for the implantation, so the process of implantation gets completed there in the fallopian tube only. So that time this is called as tubal pregnancy also. ट्यूब में होता है तो उस समय नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती रहेगी, सब कुछ रहेगी. ऐसे केसेस एक्टोपिक प्रेगनेंसीज कहलाते हैं. The complete development will occur but without affecting the menstrual cycle, because menstrual cycles are the changes occurs in the uterine endometrium, और वहाँ पे तो कोई चेंज हुआ नहीं है. सो प्रेगनेंसी भी रहेगी, continuation of the menstrual cycle भी रहेगा. So this is also a drawback of this one. So this is what the people, those who are using, the individuals those who are using, they are thinking upon that, or they are in search of some alternative method that may be proven better than this one. Okay, so moving on to next methods of the birth control or the contraception.
Okay, next way of the contraception is the physiological devices. Physiological methods are the OCPs, oral contraceptive pills. OCP, oral contraceptive pills. Physiological method कहने के पीछे रीजन ये है because these methods are going to change in the physiology of the female reproductive system or the female body. And why they are called as oral contraceptive pills? They are present in form of the tablets. So that is why tablets, contraceptive protection against the pregnancies, oral, taken orally. Or my dear students, my dear child, because these methods or these pills are being taken orally, so this is best in the user friendly और इसीलिए आजकल ये highly appreciable है by the females. So this is what the hormonal method. If the physiological devices are there means what? If they are going to change in the physiology of female means what? They are just going to change the hormone level. They are just playing with the hormonal level of the female. ये पूरी तरीके से हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करती हैं. ईजी है यूज़ करने में, तो दैट इज़ वाई मोस्ट वाइडली यूज नाउ वट इज़. बहुत ईजिली अवेलेबल भी है, एवरी डे इट इज़ एवरीवेयर इट इज़ अवेलेबल देयर. इन most effective method, almost 100% effectiveness is being, almost, I'm not saying 100% always, but almost 100% effectiveness of the method is being reported with that. और कैसे बनी होती है? हार्मोन से बनी होती है. हार्मोन से आइदर इट इज मेड ऑफ द प्रोजेस्ट्रॉन और इट मे बी मेड ऑफ द कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन एंड एस्ट्रोजन. सो फिजियोलॉजिकल डिवाइसेस हार्मोनल मेथड्स हैं जो हार्मोन्स के साथ में प्ले करती हैं, हार्मोन्स के लेवल के साथ में उतार चढ़ाव को देखती हैं. एंड दे आर बीइंग मेड ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन और मेड ऑफ द कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन एंड एस्ट्रोजन. बहुत मैकेनिज्म कैसे काम करती हैं? सबसे पहला, दे आर गोइंग टू वर्क अपॉन द ओव्यूलेशन. दे चेक्स द प्रोसेस ऑफ ओव्यूलेशन, दे प्रिवेंट द प्रोसेस ऑफ ओव्यूलेशन बाय, जैसे प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल ऊपर हो गया, एफएसएच नीचे हो जाएगा तो ओव्यूलेशन प्रोसेस होगी नहीं, एलएच नीचे हो जाएगा ओव्यूलेशन प्रोसेस होगी नहीं. मेक द एंडोमेट्रियम अनसुटेबल फॉर द इम्प्लांटेशन. इफ ओव्यूलेशन अकर्स, फर्टिलाइजेशन अकर्स, सो दे विल चेंज इन द लेवल ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन. वंस अगेन प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल नीचे चला जाएगा, इम्प्लांटेशन की प्रोसेस होगी नहीं. इम्पेयर्स द स्पर्म ट्रांसपोर्ट पैसेज. स्पर्म्स का ट्रांसपोर्ट हिंडर कर दें, दे में हिंडर द पैसेज ऑफ स्पर्म ट्रांसपोर्ट. इनहिबिशन ऑफ द स्पर्म मोटिलिटी. स्पर्म मोटिलिटी को रिड्यूस किया जाए. सप्रेस द रिलीज ऑफ एफएसएच एंड एलएच एक्टिविटी सो दैट द ग्रेफियन फॉलिकल कुड नॉट बी मैच्योर, कुड नॉट बी डेवलप. एंड इफ इट इज गोइंग टू डेवलप देन टू इट इज नॉट गोइंग टू release out due to the unavailability or reduced level of the LH. This is what the mechanism, how they are working: preventing the ovulation, making the endometrial unsuitable for the implantation, it impairs the sperm transport passage, inhibition of the sperm motility, and the suppressing the release of LH and FSH. Even though these methods are very much popular among the female, those who are using this, but it is having some of the side effects also. Due to the side effect, females are also thinking on to have some alternative methods. So what are these side effects? Very few side effects, minor side effect is there, that is nausea, ulti jaisa lagna, chakkar aana. The side effect of the OCP is nausea. Breast tenderness, the tenderness occurs there in the breast. Those who are having the history of using these OCPs. Weight gain, this is the major problem within the female. The females are thinking, are very much concerned about the weight they are on. So this is being observed in the female. Those who are having the history of using these OCPs, they have the weight gain. So due to that, most of the females or many of the females are avoiding the use of that. Breakthrough bleeding, once again the breakthrough bleeding in between the menstrual cycle, the bleeding may be there. Blood pressure may get rise. कैसे कैसे हो सकती, कितने टाइप की मिल सकती? मिनी पिल्स मीन्स व्हाट? द पिल्स दोज हु आर मेड ऑफ ओनली प्रोजेस्ट्रॉन, दे आर बीन टेकन डेली ऑन द बेसिस ऑफ डेली. कंबाइंड पिल्स, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन दोनों के मिलने से बनेंगी. तो कंबाइंड पिल्स, मिनी पिल्स ओनली प्रोजेस्ट्रॉन, कंबाइंड पिल्स प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन बोथ आर देयर. जैसे मालाडी, मालायन. एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माय डियर चाइल्ड हमेशा पूछा जाता है, गेट रेडी फॉर दैट, सहेली. अभी हमने देखा साइड इफेक्ट में वन साइड इफेक्ट इज दैट वेट गेन, नोजिया, ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग, हाइपर ब्लड प्रेशर और हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन. ये सारी चीज़ें किस कारण से होती है कि ऑल द pills those who are being prepared till now, they are of the steroidal preparation, हार्मोन्स की बनी होती है और ये सब ये चीज़ें करते हैं. बट to avoid such kind of the situation, the Central Drug Research Institute of the Lucknow has developed a new kind of the pill that is called as Saheli. That is non-steroidal preparation. Remember, Saheli is non-steroidal preparation, my dear child.
My guarantee is there in the NEET examination. You just go with the Saheli, you will have a question there. So Saheli is a non-steroidal preparation which is being developed by the Central Drug Research Institute CDRI लखनऊ. जितने पॉइंट बोल रहा हूँ सारे पॉइंट पूछे जाते हैं. This is developed by the Central Drug Research Institute CDRI लखनऊ. नॉन स्टेरॉइडल प्रिपरेशन, स्टेरॉइडल नहीं है, नॉन हार्मोनल पिल है हम ये कहें. Non-steroidal means what? This is a non-hormonal pill. Non-steroidal, non-hormonal, developed by the CDRI. तो अगर non-hormonal है तो बनी किससे है? फिर से वही क्वेश्चन है, सेंटक्रोमैन. इसके पास में हार्मोन नहीं है, प्रोजेस्टेरॉन नहीं है, एस्ट्रोजन नहीं है. Instead of that it is having what? Centacroman, that is actually the armalexifene. So is it clear? ये सेंटक्रोमैन है और इसको यूज करने का तरीका भी बहुत आसान है. Initially it has been used in twice in a week. फिर उसके बाद में वंस इन अ वीक लेते हैं, वंस इन अ वीक पी ले ये. सो इन द फर्स्ट वीक व्हेन द फीमेल हैज़ टू स्टार्ट टेकिंग वन, सो इन द बिगिनिंग ऑफ दैट ऑन फर्स्ट डे, सपोज ऑन द मंडे द फीमेल हैज़ स्टार्टेड यूजिंग दैट, सो ऑन मंडे इट हैज़ टू यूज, and after 3 days gap means what? Tuesday, Wednesday, Thursday, on Friday once again the female has to repeat. Are you getting my point? So on Monday first dose, then Tuesday, Wednesday, Thursday gap, Friday second dose, और उसके बाद में next week से what the female has to do, only the female has to use the once a dose on the first day, means what? Next Monday, next Monday, next Monday. So this is the kind of weekly pill, and this is what very much easier to use, very much easier to maintain the record of that. So this is what very much beneficial, this is very much favorable, this is very much favorite among the women, those who are using. One more question is there, how the sandchroman is working. So sandchroman is an anti-estrogen material. Anti-estrogen material means what? It is going to reduce the effect of estrogen. और estrogen और progesterone किसके लिए काम करते हैं? To repairing of the एंडोमेट्रियल लाइनिंग. तो अगर एंडोमेट्रियल लाइनिंग वहाँ पे रिपेयर ही नहीं होगी तो इम्प्लांटेशन होगा ही नहीं. सो दिस इज व्हाट सैंडक्रोमैन इज वर्किंग अगेंस्ट द estrogen. So this is what this is called as anti-estrogen pill which prevents the implantation. Now some more materials, that is इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स अब लगातार यूज़ कर रहे हैं. अल्टरनेटिव मेथड होता क्या है कि समटाइम द फीमेल्स आर मिसिंग द डोजेस. मिसिंग द डोजेस मीन्स व्हाट कि सपोज द फीमेल हैज़ टेकन द डोज ऑन मंडे एंड फ्राइडे एंड नेक्स्ट मंडे सी हैज़ टू यूज दैट्स वन, बट इफ सी मिस्ड, ये प्रॉब्लम बनी रहती है. सो इफ सच काइंड ऑफ द सिचुएशन इज देयर, सो फीमेल्स आर ट्राइंग टू हैव एन अल्टरनेटिव जहाँ पे ये भी याद नहीं रखना पड़े. सो फॉर दैट सम अदर अल्टरनेटिव मेथड्स आर देयर, दैट इज इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव. सम ऑफ द मेथड्स आर देयर, सम ऑफ द कॉन्ट्रासेप्टिव्स आर देयर. दिस कॉन्ट्रासेप्टिव्स कैन बी इंजेक्टेड देयर इनसाइड द बॉडी परमानेंटली, और वो परमानेंटली कुछ ड्यूरेशन के लिए दे आर जस्ट गोइंग टू रिलीज आउट द हार्मोन्स देयर ऑन. और डिपोर्ट प्रोवेरा, तो इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव को डिपोर्ट प्रोवेरा कहा जाता है. डिपोर्ट का मतलब होता है स्लो रिलीज. सो डिपोर्ट मीन स्लो रिलीज. तो ये डिवाइसेस जब बॉडी में इंजेक्ट की जाती हैं, व्हेनेवर दे आर बीइंग इंजेक्टेड, सो दे आर गोइंग टू रिलीज आउट स्लोली द हार्मोन्स फॉर अ फिक्स ड्यूरेशन ऑफ द टाइम. सो दे आर ऑफ द टू टाइप्स ऑफ प्रोजेस्टिन. इसके लिए प्रोजेस्टिन का यूज किया जाता है. प्रोजेस्टिन इज द केमिकल फॉर्मुलेशन ऑफ द प्रोजेस्ट्रॉन. टू टाइप्स ऑफ प्रोजेस्टिन आर यूज फॉर द इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव. इंजेक्टेबल का मतलब तो समझ में ही आ गया होगा आपको. सो डिपोट मेट्रॉक्सी प्रोजेस्टॉन एसिटेट पहला होता है. डिपोट मेट्रॉक्सी प्रोजेस्टॉन एसिटेट, DPMA शॉर्ट में, डिपोट मेट्रॉक्सी प्रोजेस्टॉन एसिटेट. इसको एक बार इंजेक्ट करने के बाद में दैट कैन बी प्रोवाइडेड द प्रोटेक्शन फॉर नेक्स्ट 3 मंथ. डिपोट मेट्रॉक्सी प्रोजेस्टॉन एसिटेट, DPMA, it is effective for the 3 month. Once it is being injected for next 3 month, it is going to provide the protection against the pregnancy. Next one is northestrone enthate. Northestrone enthate, NETEN, northestrone enthate. पहले क्या था? DPMA, डिपोट मेट्रॉक्सी प्रोजेस्टॉन एसिटेट. नेक्स्ट वन इज northestrone enthate. So that is NETEN. It is going to provide the protection for the 2 month. पहले का 3 month का ड्यूरेशन था. Second one is having the duration of the 2 month. Third one, cyclofen and Masigna. Cyclofen and Masigna, these are the combined injectable devices, combined contraceptives which are given once in a month. So 1 महीने, 2 महीने और 3 महीने के लिए. डिपोट सबसे ज़्यादा टाइम के लिए प्रोटेक्शन देगा, that is for 3 month. Northestrone enthate is going to provide the protection for 2 month, and cyclofen Masigna is going to provide the protection for the 1 month only. इसके बाद में नेक्स्ट
इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, इनको प्रीवेंट पिल्स और मॉर्निंग आफ्टर पिल्स कहा जाता है. इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का मतलब ये होता है सम ऑफ द pills are used to avoid some emergency contraception, some emergency conception. Means what? Due to any of the reason, if female is having some unprotected intercourses, and due to that unprotected intercourses, if the female may have chances to get pregnant, so in such situation these medicines or these devices are being used. जैसे under the victim of the rape, in such of the cases, if the female is not having female is not willing to have the child now, so on such situation some of the emergency contraceptive pills are being prepared. Those pills can abort the fetus or can be used within first 72 hours after the unprotected sexual intercourse. So that should be used within the 72 hours of the unprotected sexual intercourse and can provide the complete protection against the pregnancy. Implantation होने ही नहीं देगा, fertilization होने नहीं देगा. So that is known as Prevenar morning after pills. It has high concentration of the progesterone and estrogen, you can understand well. Moving on to the next, mifeprostone and RU486, ये उस condition में use होता है when the female does not have a kind of alertness about that कि the female may have the chances of pregnancy और किसी कारण से उसको बाद में समझ में आया and female do not want to have the child there or fetus there, so to continue the pregnancy. So on that condition some stronger drugs, some stronger chemical agencies are being used, that is called as RU486 or mifeprostone. ये एंटी प्रोजेस्ट्रॉन पिल है, प्रोजेस्ट्रॉन के लेवल को कम करता है. तो इवन दो इफ इम्प्लांटेशन अकर्स, सो दैट कैन बी used for removing of that implanted fetus even after the 1 month of the fertilization also. So can be prevent the implantation if taken in first few days. That means कि even after the implantation 7 to 8 days fertilization हो गया, उसके बाद भी पता चला, तो जब भी पता चला if that can be used, so that can provide the protection against the pregnancy. But that is being banned over India and that is being available only on the prescription of a medical practitioner. Otherwise that cannot be available in the open market. So this is what, because this is going to increase the female feticide. So this is what. Okay, so moving on to the next method. My dear child, till now whatever the methods we have seen, all these methods are actually working upon the oral devices. हार्मोन्स को ओरली लेना है, मेडिसिन को ओरली लेना है और उसके बेसिस पे या हमने देखा इंजेक्शन दिया गया है उन मेडिसिन का, इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं. But sometimes what happen कि injectable contraceptive is having the better response that can provide the protection for 1 month, 2 month or 3 month. But females are not satisfied with that. User friendly, once again this is very important problem, very big problem, that users are not being acquainted with these devices because they don't wish to use again and again. So this is what one problem is that. तो उसके बाद भी एक alternative ढूंढा गया for the hormonal devices, that is called as implants. Implants में these devices are being implanted in the body of the female only. Subcutaneous implantation किया जाता है. Surgically these devices are being implanted on the upper arm. 4 आर्म के ऊपर लिया, अपर आर्म के ऊपर लिया और उसके ठीक नीचे एक इंसाइजन बनाया और वहाँ पे जाके अटैच कर दिया जाता है. एंड दे आर आल्सो गोइंग टू रिलीज आउट द प्रोजेस्ट्रॉन और प्रोजेस्टिन वॉट एवर इट इज हैविंग and slowly, so and that is also going to provide the protection for 1 year, 2 year, 3 year, 5 year, like that. So implants का मतलब समझ में आया. Some of the devices are being used to the process for subcutaneous implantation. बॉडी के अंदर उसको सर्जिकली प्लांट कर दिया जाता है and that is going to provide the protection for a fixed duration. So implants में कुछ example है. Progestin is the synthetic progesterone, you knows very well. Progestin is synthetic progesterone. So progesterone is used as the implant subcutaneously in the upper arm. Just now I just told you upper arm में subcutaneously मतलब epidermis हटाया, उसके नीचे dermis में इसको ले जाके प्लांट कर दिया जाता है so that it could come always in the contact of the blood supply और उस blood supply में धीरे धीरे ये हार्मोन को रिलीज करती रहती है. It can provide the protection from the pregnancy for 3 to 4 years. My dear child, this is what the important fact कि that can provide the relief for 3 to 4 year. Duration is 3 to 4 year. How it works to block the ovulation. जैसे OCP करते हैं, it works to block the ovulation and check the sperm motility.
इट इज़ अ 6 मैच स्टिक साइज कैप्सूल ऑफ द प्रोजेस्ट्रॉन। ये देखिए जैसे ये 6 मैच स्टिक टाइप का होता है, 6 मैच स्टिक बनी होती है और इन मैच स्टिक को इस तरीके से इम्प्लांट किया जाता है कि दीज मैच स्टिक्स आर ऑलवेज कम इन द कॉन्टैक्ट विद द ब्लड सप्लाई, और ब्लड सप्लाई में धीरे धीरे ये प्रोजेस्ट्रीन को रिलीज करती रहती हैं। दूसरा उसी का तरीका होता है प्रोजेस्ट्रीन के बाद में सेकेंड एग्जाम्पल ऑफ द प्रोजेस्ट इम्प्लांट इज नार प्लांट। इट इज़ अ प्रोजेस्टिन ओनली डिवाइस, सिंगल प्रोजेस्टिन डिवाइस होता है। 6 स्मॉल सिलिकॉन कैप्सूल इज देयर। सिलिकॉन कैप्सूल का यूज़ इसलिए किया जाता है बिकॉज दिस इज परमिएबल और कंटिन्यूसली वहाँ पे यो प्रोजेस्टिन को रिलीज करता रहता है। तो 6 स्मॉल सिलिकॉन कैप्सूल इज देयर एंड ईच ऑफ द कैप्सूल इज हैविंग द लेवेनर्गेस्ट्रॉल ओके implanted surgically into the upper arm. Duration of working is 5 years. Once again the big duration is there. Implanon, single rod like device that is being injected. It is working for 3 years. It contains 3 ketodecastrol, that is progestin once again. So this is what this is implants. Few more points. The Gossypol, a male hormonal pill is being also derived male hormonal pill is being also developed, that is developed from the cotton seed only. So that is going to provide the that is going to provide the protection against the conception or pregnancy by suppressing the process of spermatogenesis. How the Gossypol is working? It is working against the killing of against the suppression of spermatogenesis. लेकिन इसमें हुआ क्या, by using the Gossypols, those who are using the Gossypol, they are having the history of the azoospermia and that cannot be reverted back. So this is why this is not in tradition to use the Gossypol. एक और लास्ट पॉइंट, रिमेंबर दिस पॉइंट वाज आज, दिस क्वेश्चन वाज आज, दैट्स व्हाई आई एम जस्ट कंक्लूडिंग टुडे विद दैट पॉइंट ओनली. द क्वेश्चन वाज आस्क्ड लाइक दैट, just name a method which is going to provide the 100% protection against the conception. That should be a natural method. This was the question is there कि name a method which can provide the 100% protection against 100% protection against the conception. एंड रिमेंबर दैट शुड बी अ नेचुरल मेथड, बिकॉज आर्टिफिशियली तो अपन वहाँ पे परमानेंट मेथड भी जानते हैं, सर्जिकल मेथड भी जानते हैं, हमने बहुत सारी मेथड्स देखी हुई हैं. बट हियर during the natural method, remember only one method is there that is going to provide the 100% protection against the pregnancy. That is called as 100% abstinence or complete abstinence. So complete abstinence is the only method which can provide the 100% protection against the pregnancy. So complete abstinence is the 100% reliable natural birth control method. Is it clear? Complete abstinence is 100% reliable natural birth control method. Means what? This is only method can be considered as the 100% safe. Other than every method is having slow failure rate, whether it is more or it is less, but each and every method is having some of the disadvantage, drawbacks, everything. But here there is no disadvantage, there is no drawback, there is no failure rate in the complete abstinence method. So this is all about for today. In the next lecture we'll see the permanent method, like then the surgical method, medical termination, and some of the infertility factors also we'll see. So till the time, thank you.